Malaysiar mazé ainné de manúic endilla Malaysiar immigration or torfóttu cáfa salai bair goijjé de inor babote kessú hóbor zanaiyum bái endilla onoráre. Yar baade endilla Malaysiar immigration department ottu oinno oinno zaga ókkolor mazé yó operation salai baade góttiya góttiya maa óite, baf óite, fuain óite, endilla añára Borma decót, oinno decót miyai miyai dóijje de inor babote kessú hóbor zanaiyum. Aijja tarík óilde 4 tarík Epril 2026, aijja din óilde cónibar. Te foila cúruttu onora ziín niki foto dekódde asé, inor babote zanaiyum, dalal adde manúic goillé de noiya. Te eçé Malaysiar immigration or torfóttu hóbor zanai de motabe, endilla Malaysiar immigration department ziba asé, íbar torfóttu bóle uggúa operation solai baade gang Ashraf hoiyóre ziba niki dalal asé, Ashraf hoóde uggúa dalal, íte manúic ókkol ane de, yáto ba oinno decót ma fathá de endilla, toi Bangladeci ta gang íba, buijjó né? Toi endilla immigration department or torfóttu endilla kúfiya malumat fai baade endilla ekkán góror mazé bóle operation solaibolla giyé, gór ziyán niki asé de asé, yían manúic ókkol aníyore raké de añára Rohingya hotá ma añára receive goren hoide eriya, buijjó né? Toi receive gorí yíanor mazé gair kanuni manúic ókkol aní aní raké, toi yíanottú abar thiañ di diyóre zaré zikká de hoçá horí de asé, ikká foóñsai di de eriya. Te háir immigration department or torfóttu ziba niki operation solai de asé, íba óilde soledde Epril macór 3 taríkor din raitor 12 baze 40 minitor mazé zaga óilde Malaysiar Kuala Lumpuror ziyán niki Ampang asé de asé, Ampangor atarafar mazé. Toi yar baade aró zanai de ze thaimor mazé ítara operation solaibolla giyé de asé, e gór yíanor ziyán niki gíra de duar asé, inore bola zoriyóre, ítarattú báñgi suriyóre, hókumotor ofisar ókkolor torfóttu endilla goríyore gola foijjé, ítara bondó gorí raikké de. Toi yar baade ar ítara zaiyóre, e gór yíanor mazé sek goijjé de eçé, 27 hañsé hañsé morot fuain luwat faiyé, zetará niki gair kanuni, endilla Malaysia decór dhakor dec, ziyán niki Thailand baiyóre endilla añçar lain ítarare golai de eriya, buijjó né? Ar ítara ziín niki manúic asé de asé, ítarare eçé Kuala Lumpuror mani loigiyé de Malaysia mazé mani, Thailand ottu goillé de sirif 3 din hañsé hañsé ór mani zaga yíanor mazé raikké de eriya, buijjó né? Toi yar baade ziín niki manúic dóijje de asé, 17 zon hañsé hañsé morot fuain, ín baade endilla tinnúa dalal ó dóijje de asé, main main, ítara mani receive góror mazé manúic ókkol ínore sóole, yar baade zaré ziyót foóñsai diya foré de asé, yían mazé foóñsai de eriya dam dora loiyóre. Yar baade ar ítara ziín niki dalal ókkol asé de asé, manúic adom biyarir active asé de ítara goto 2025or January ttu dóra dóriyóre, e soledde Aprilor mani 4 tarík foijjonto yíanor mazé ítara activity ókkol goijjé de eriya dalali. Manúic ókkolore baár decóttu aníbo, mani Borma Bangladecóttu, yáto dec yíanottú oinno decór mazé foóñsa. Toi yar baade specially ítarar ziín niki main target asé de asé, ítara Thailand bai faraiyóre Malaysiar mani Kelantan, Kelantan ottu loiyóre sida, mani eçé foóñsa de eriya, Kelang foijjonto foóñsa, Kuala Lumpur foijjonto foóñsa. Yar baade zaré ziyót foóñsai don asé de asé, yían mazé foóñsai dibo. Yar baade homottú hom matá gona uggúa noiya maincóttu ítara Malaysiar ringgit thiañ, 8000 thiañ dóre mani usol goró hoddé yíano zanaiyé. Yar baade aró immigration or torfóttu tahakikat gorí baade luwat faidé motabe ítara goto bosór January ttu dóra dóriyóre e bosóror April foijjonto ítarare dóijje de thaim ibár bútore Malaysiar ringgit thiañ 2.4 million hañsé hañsé thiañ ítara endilla dalali goríyore hamaiyé. 2.4 million hoddé hoilé 24 lak thiañ Malaysiar ringgit thiañ eriya, buijjó né? Toi yar baade háir eçé ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, ítarar boic óilde 20 bosórottú dóra dóriyóre 49 bosóror dormiyanor mazé ítara bekkúnore dóri baade ziyán niki deport immigration Putrajaya asé de asé, Putrajaya mazé foóñsai diya giyé, border cross gorí gair kanuni Malaysia mazé goillé de yían loi ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo. Yar baade ziín niki dalal hísabe dóijje de asé, ítarar uore dalalor kes goríbo. Te hás gorí ore ziín niki dalalor kes asé de asé, ín beci bodda, buijjó né, ho bosór ola zagói hísab sora. Ziín niki noiya manúic gole de dóra hade asé, ítarar hoi faro. 6-7 mac tákileyó ítara ziyól fori yar baade depo immigration or mazé foóñsai de ítarare. Toi depottu zetaráttu dec asé, ítara nizor decót zai fare. Dec nai de ítara mani eçé ziyólor mazé foóñsai endilla eriya, buijjó né? Tar eçé ziín niki manúic ókkol dóijje hoddé asé, ín hóbor motabe Bangladeci te hoddé yíano zana giyé. Te yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysia decór ziyán niki hoddé Negri Selangor asé de asé. Selangoror immigration department or torfóttu 214 zon hañsé hañsé manúic ókkolore endilla ziín niki tel bagan asé, tel baganor bútore endilla goríyore zindigi guzaredde ham horos gorí gorí endilla operation solaiyóre endilla bair goijjé hoddé zana giyé. Toi inor detail ziyán asé, yían óilde endilla Malaysia decór fulic adde immigration department, ítara duni department miliyóre endilla uggúa operation solaiyé. Te operation solaibálla giyé de iín muçár bútore, ezi bezi zongolor bútore, buzí faijjó niya? Toi ze zagar mazé niki manúcottu, immigrationor officer ókkol ze niki asé, ítarattú 400 mitar hañsé hañsé endilla áñçiyóre ítarar ziyán location asé de asé, adda asé de asé, éçe za hoijjé hoiyé aró. Te yar baade aró hoiyé de ziyán niki ítara operation solaibálla giyé de asé, yían óilde ekkán óilde tel bagan hoilé hoi faribá, sairó hátte tel bagan mazé mazé ítara táke de eriya. Te ítara ze zagar mazé táke de asé, e thaim mazé, e zaga yían mazé bóle kedda runcit ókkol asé, baade gasor tanki asé, dizel asé, yar baade electric system asé, yar baade fanir line asé, dhoilla bodhoilla mani manúic ókkolottu zindigi guzaitté zedukkún niki zorurotor sai saman ókkol asé de asé, iín bekkún zaga yíanor mazé ítara mani asé en hoiyé. Ar zaga yíanor mazé aró becbák manúic ókkole kura, farar kura asé duwa, molai ókkole eçé añára tuáñra ayam kampung en hoidé eriya, farar kura hoidé eriya, buijjó né? Endilla kura, mani farar kura ókkol beca beci ítara fale hoódde zana, yíanor mazé zaga mani zana giyé. Yar baade aró zibá niki Pangara immigration Selangor, yáni Selangor immigrationor boro zibá Khairul Amir Kamaruddin hoiyére asé. Tañr torfóttu hoódde ítara zaga yíanor mazé gair kanuni tákedde aziya 5 bosórottú dóra dóri óre 9 bosór foijjonto ór hoódde. Buijjó niya, sairó hátte tel bagan, mazé mazé eçé ítara zindigi guzare de honikiyé hoi no fare. Te lekin hókumotor nozorottú basi no fare, kiyólla ehón online digital zamana, ítarare asté gorí óre uggúa message goillé yó hon zamana ken ken soler de, ítara ódore zaiyóre zaga yíanor mazé tahkikot goré. Háir, te zaga yíanor mazé zaiyóre bóle ítara ze niki manúic sek goijjé de eçé total 356 zonore luwat faiyé, 356 zonore sek gorí baade gair kanuni document sára luwat faiyé de endilla 214 zonore gireftar goijjé en hoiyére zanai. Te háir eçé ze niki manúic ókkol dóijje de asé, íinor mazé 120 zon morot fuain, yar baade 65 zon maiya fuain, yar baade guri guri fuain ziín niki asé de asé endilla 29 zon hañsé hañsé guri fuain asé, maa bafor fúañti táke de endilla. Boc hodún, beci ar boc hodún hoi faro né? 1 mac fuain uddú asé. 1 macottú dóra dóri óre 80 bosóror dormiyanor bútore. Yáni eçé kessú guñça family thiya dóijje de uddú asé. Maa, baf, fuain, suain, zetaráttu Malaysia decór mazé tákibar kanuni document nai eriya, buijjó né? Te háir, ar ítara ze niki manúic ókkol asé de asé, ítara aksoriyot becbák Myanmaror, Indonesiar, Bangladesh, India, Pakistan, baade Sri Lankar en hoddíyo zana giyé. Yar baade aró endilla eçé ze niki Malaysiar immigrationor torfóttu ítara bekkúnore dóri baade endilla Malaysia decór kanun mutafe ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo en hoiyé. Yar baade ítara eçé operation solaibálla giyé de eçé Malaysiar immigration department zibá asé íba Putrajayattu, Kuala Lumpurottu, Negeri Sembilanottú, yar baade Penangottú miliyóre endilla goríyóre zaga yíanor mazé beca cót cót immigration, mani hókumotor officer ókkol mili endilla gorí sairó hátte gíri endilla goríyóre operation solaiyé. Bolke ín baade yó endilla Malaysia decór zibá niki JPN asé, Jabatan Pendaftaran Negara, baade zibá niki APM asé, APM hoóde zibá niki Angkatan Pertahanan Awam, íba yó asé, yar baade ar zibá PGA yó asé, PGA hoóde Pasukan Tindakan Khas zibá asé, department íba óite. Ítara bekkúne miliyóre operation íba solaiyé de en hoiyére zanai. Te yar baade endilla ar ekkán hóbor óilde Malaysiar ziyán niki negeri Pahang asé de asé, Pahangor immigrationor torfóttu endilla Daira Rob hoiyére ziyán niki asé, yíanor mazé soledde Aprilor 2 tarikor din foóru operation solaibólla uggúa bodda. Ítara ze operation ná solaiyé de asé, íba 16 hañsé hañsé immigrationor officer ókkol miliyóre endilla duandar ókkol, zaga baza mazé manúic ókkol aáza goré de, gór duaror mazé táke de endilla zaga ókkolor mazé zai baade 70 gua hañsé hañsé baade ista manúcore ítara sek goijjé, 70 zonore sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla cóndo goríyóre 28 zonore gireftar goijjé de hoódde endilla zana giyé. Te 28 zon ítarare 14 din hañsé hañsé rimandor mazé luwa giyé, Malaysia ziyán niki Pahangor Depot Immigration Camp yían asé de asé, yíanor mazé loi zaiyóre kanuni karwai gorá zaibo en hoiyére hóboror mazé leikké de mutabe zana giyé. Yar baade endilla ar ekkán hóbor óilde goto haliya ziyán niki Daira Langkawi hoóde asé, Langkawi mazé endilla uggúa operation solai baade 85 baade ista manúcore sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 31 zonore gireftar goijjé hoóde endilla zana giyé. Onora eçé foto mazé dekó de manúic ókkol in eriya, buijjó né? Te háir, acá gorí onora buzí faijjó ba inol. Assalamu alaikum wa rahmatullah.